Coj nej los saib cov ntsuag kab tsib no pham tshaj plaws li os, zoo nkauj kawg. Tuaj cia cov ntsuag pham pham zoo nkauj li no xwb. Tsob kab tsib no, saib niam tais hluas nkawd ces nqa pem mees cab los cog tsob kab tsib no na. Tuaj cov ntsuag pham zoo nkauj dam tag muab khi no xwb. Koj tsis khi no ces vau dam tag li laib khi li no. Tsob no yog nplooj tuaj kov qaub. Tsob nplooj tuaj kov qaub no kuj zoo tshuaj kawg thiab na. Zoo kho mob ncauj plab yom. Koj de kiag cov nplooj no coj mus noj thaum sawv ntxov ntxov na ces nws yuav ua rau koj lub ncauj plab ntawd tsis mob thiab tsis huam tuaj lawm. Tsis tas ntawd nws kuj zoo rau cov neeg mob rwj na, ua rwj, me nyuam yaus ua rwj na. Koj de tsuag cov nplooj no coj mus tsoo mos mos ces koj muab xwv qhov cub sov so ces coj los qhwv rau lub rwj ntawd xwb nws yuav zoo sai heev na. Tsob no yog tshuaj rau qaib xwb, tab sis tus paub siv tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo heev na, yog tus paub siv na yog. Kuv kuj tsis paub tias nej siv kho tus mob dab tsi zoo lawm, tab sis ntawm kuv tus kheej na, kuv siv, kuv hais raws li qhov kuv siv dhau los xwb na. Peb siv rau cov neeg phais plab na, phais dab tsi los xij tsis yog laib phais yom, ces nej de tsuag cov ntsis mos mos no li peb lub ntsis coj pais tsau dej kub rau haus na, ces nws yuav pab tau rau tus neeg ntawd zoo heev, ua rau qhov nqaij ntawd tsis voos thiab tsis ua paug na, nws yuav qhuav thiab zoo sai heev na. Tsob no yog tsob zaub ntswg npua. Tsob zaub ntswg npua no yog tsob es hauv paus liab na, tsob no na. Tsob zaub ntswg npua no nws muaj ob thwb os, ib thwb hauv paus ntsuab ntsuab na, tab sis thwb kuv cog no yog thwb hauv paus liab. Tsob zaub ntswg npua no kuj zoo tshuaj kawg thiab na, zoo ntau yam yom. Tab sis raws li peb siv los, yam li kuv hais raws li qhov kuv paub xwb na, qhov kuv paub thiab kuv siv los xwb, nws kuj zoo ntxuav yus lub cev ntawd ib yam tias muaj khe mi na yom, yus lub cev muaj khe mi, yus noj zaub noj mov muaj khe mi ntau hauv yus lub cev, yus siv tus tshuaj no mus ntxuav na, nws yuav pes ntxuav tau cov xam khe mi hauv yus lub cev hauv tawm tau los na. Tsis tas ntawd nws kuj pab tau rau cov txij nkawm uas sib yuav ntev ntev xyoo tsis muaj me nyuam na yom, nws kuj pab tau rau kom muaj me nyuam thiab na. Kev siv ntawm tus tshuaj no yog de coj mus ua qe noj xwb na, de cov nplooj mos mos no coj mus ua qe noj. Tsob no yog tsob nyab nuaj meos na. Nyab nuaj meos no kuv tsis paub tias lus Hmoob lawv hu cas yom, tab sis peb hu raws li Nplog hu xwb, Nplog hu nyab nuaj meos no na. Tsob no zoo tshuaj rau tus neeg lub raum muaj pob zeb, lub zais zis muaj pob zeb yom, nws yuav pes ntxuav cov khib nyiab hauv yus lub zais zis thiab hauv yus lub raum ntawd tawm tag los na. Tsob no peb kuj siv los zoo kawg na, tsob no na. Kuv tsis paub tias lwm tus siv mus kho tus mob dab tsi yom, tab sis kev siv ntawm peb yog peb siv rau tus neeg uas muaj txo hauv lub raum hauv lub zais zis na, ces nws yuav mus ntxuav cov txo hauv yus lub zais zis hauv lub raum no tawm tag na. Kev siv ntawm tus tshuaj no yog de coj mus rhaub dej haus xwb yom. Tsob no yog qhau qaib na, tsob no na. Tsob qhau qaib no nws kuj zoo tshuaj kawg thiab. Tsob qhau qaib no nws ntug ib yam li qhiav na. Koj qhawb cov hauv paus hauv coj mus ua noj xwb. Koj coj mus hau rau nqaij noj qab kawg na. Tus qhau qaib no nws zoo rau cov neeg tso zis tsw tsw ntxhiab, tso zis daj daj, tso zis tsis ntshiab na. nws yuav pes ntxuav kom koj cov zis ntawd ntshiab thiab rov qab tsis tsw ntxhiab tsis tsw phem yom, nws ntxuav kom koj cov zis ntawd ntshiab tuaj tau na. Tsob no yog toj dub xwb na, tsob toj dub no kuj muaj txiaj ntsig zoo heev kawg na. Nws zoo rau cov neeg pheej kiv kiv taub hau na, pheej tsaus tsaus muag kiv taub hau. Nws yuav pab tau rau tus neeg ntawd nws tsis tsaus muag thiab tsis kiv taub hau lawm na yom. Tsis tas ntawd nws kuj pab tau rau cov neeg uas pheej mob mob yav tes yav taw na, mob mob cov qob, yus cov yav tes yav taw, yus lub qob pib txha es sib txuas ntawd na yom, es pheej mob mob na yom, koj mus kev los mob, koj nyob los koj pheej hnov mob kub kub hauv tuaj na. Koj de cov toj dub no mus rhaub dej haus, nws yuav pab tau rau koj kom txhob mob tuaj lawm thiab koj qhov mob mob pob qij txha ntawd yuav zoo tau na. Tsis tas ntawd los rhaub ntxuav thiab na yom, yus haus thiab ntxuav thiab ces yuav pab tau zoo heev na. Tsis tas li ntawd tus toj dub no nws kuj pab tau rau yus lub raum ua tau hauj lwm zoo thiab muaj zog na. Cov tshuaj no yog cov tshuaj kho plawv tsis muaj zog na. Kev siv ntawm tus tshuaj no yog de cov ntsis mos mos no coj pes ua rau lub plawv noj xwb yom. Nws yuav pab tau rau koj lub plawv ntawd rov qab ua hauj lwm zoo thiab muaj zog tuaj na. Tus tshuaj no peb twb siv dhau los lawm zoo heev na yom. Yog hais txog ntawm kho lub plawv tus tshuaj no muaj txiaj ntsig zoo heev na. Kuv tsis paub tias lwm tus luag siv mus rau dab twg yom, kho tus mob dab tsi kuv tsis paub, tab sis ntawm kuv tus kheej tus tshuaj no kho cov neeg es lub plawv tsis muaj zog na, nws mus pab tau koj lub plawv rov qab muaj zog tuaj. Tus tshuaj no yog tshuaj zoo kub hnyiab yom. Tus tshuaj zoo kub hnyiab no kuj muaj txiaj ntsig zoo kawg thiab na. Nws kho tau cov neeg es mob ncauj plab na, mob ncauj plab koj coj mus ua noj nws yuav pab tau koj lub ncauj plab ntawd nws tsis huam tuaj lawm yom. Koj de cov nplooj no coj mus ces ntxuav huv ces kaus cov nkaub mos mos hauv noj xwb na. Nws yuav pab tau rau koj lub ncauj plab ntawd nws zoo tau na. Tus tshuaj no yog tus raws liab. Tus raws liab no zoo rau tus tib neeg es lub raum ak xej na, lub raum ak xej, lub raum tsis muaj zog yom. Tus raws liab no nws kuj muaj txiaj ntsig zoo kawg. Nws mus kho koj lub raum kom rov qab muaj zog tuaj. Mus ntxuav cov paug tsis zoo, ntxuav cov xam khe mis hauv koj lub cev, hauv koj lub raum tawm tag na. Tus no yog raws liab os. Tus raws liab no, kev siv ntawm tus raws liab no yog coj mus ua qe noj xwb na, de cov ntsis mos mos no coj mus ua qe noj. Tsis tas li ntawd los koj rhaub dej haus los tau na, tab sis yog tus haus tsis laib dej na yom, tus haus tsis tau dej ntau no ces coj mus ua qe noj na. De cov ntsis mos mos no coj mus ua qe noj xwb, nws yuav pab tau rau koj lub raum rov qab muaj zog thiab ua tau hauj lwm tuaj na. Tus raws liab no mas nws daim qab nplooj liab liab li no na, tus raws liab no na. Saum qaum nplooj no ntsuab ntsuab, nws me ntsis tuaj plaub tsawv na. Nws me ntsis tuaj plaub tsawv. Koj coj pes rhaub dej haus ces nws yeej, cov dej yeej zoo kiag li daim nplooj no ntag na, cov dej yeej paj paj yeeb li no ntag os, tus kav los yeej paj paj yeeb li no na. Tus no yog tus raws liab es ntshav yom. Tus raws liab no muaj ntau ntau thwb na cov phooj ywg na, nws muaj ntau ntau thwb. Kuv tsis paub tias lawv ho siv mus rau dab twg yom, tab sis ntawm kuv tus kheej ces siv li kuv hais no xwb na. Cov phooj ywg, tshuaj ntsuab ces muaj ntau ntau thwb, muaj ntau ntau hom na, ib leeg paub siv mus lawm ib yam yom. Tej zaum kuv paub tias siv rau tus neeg mob li no, tab sis tus tod kuj paub mus ntau tshaj kuv thiab, nws kuj ho paub siv rau tus tib neeg zoo lwm yam lawm thiab yom. Tab sis peb ua neeg nyob roj ntsha tsis zoo sib xws na, nyias muaj nyias roj nyias muaj nyias ntshav. Tej zaum kuv siv haum koj ho siv tsis haum, tej chim tus koj haum kuv ho tsis haum yom. Ces peb yuav tau sim no ntau tus na, txawm tsis haum yam no los yeej muaj yam haum yus tej roj ntsha na. Tshuaj ntsuab no ces kuv paub siv li no tab sis koj kuj ho paub siv mus li tod lawm. Ces tej chim kuv siv haum kuv tus mob li no tab sis koj coj mus siv koj ho haum koj tus mob tod thiab no na yom. Ces peb no sib cog kawm thiab paub mus ua ke tias ib tug tshuaj no nws kuj kho tau ntau yam mob yom nyob ntawm tus ntxim na. Tsob no yog pawj qaib. Tsob pawj qaib no kuj zoo tshuaj kawg thiab na. Tsob pawj qaib no ces peb siv rau cov me nyuam kub kub taub hau na, kub kub taub hau pheej tsis laj na na. Kuv noj tshuaj rau ces laj kiag thaum noj tshuaj xwb, pliag ces rov qab kub heev tuaj. Koj de tsuag tsuag cov pawj qaib no mus tsau dej kub rau haus, koj tus me nyuam ntawd yuav laj tsis kub taub hau lawm na.